Let Bupha Thwijak Jamatia Thwijak Nukungo Serai Kelino Tong Siwo Bisi Bani Sekang Bupha Thwijak Abono Khairok Jagei TT Edisini CEM Nidagi Mumbai Tini GCI Sheet Tay Blanket Dog Yapharkha Rayoni Warrior Tai Bini Kathar Samungni Sekang Nok Tangi Rinani Bohni Gosilaika Rayo Kami Kila Amsayo O Khairwa Sincha Halogo Nukungo Chubasuno Karate Musalama Kari Ingma Jorano CEM Purnachandra Jamatia Dagi Mumbai O Chubasuri Mabai Kaksang Zakanoko Pila Sekang media person na Belaka Hambai Maru Tini Ora Sini Rayo Bisio Khayi Sini Thwijak Sobita Kona Jamatia Mau Khayi Tini Kawaris Khajiman Bangai Nadi Sing Tangnai Robibaro Thwijak Mon Srai Numa Srai Naibedi Jotono Lukurok Borok Belaka Sugya Srai Untuk 6 bosor, 13 bosor, umang ni Buma Bupha Bupha angka 5 bosor age mayang beka tharu thika tabok thangnai buskang thangnai ro roibadino boni Buma bo thikangka angka borok kunu tabok sorbahara u sorbahara no chini titi edisi hafangni ngai chini 20 kila bagmani chini CM Cem Purnachandra bono khas hoya ngai bono subaso khaifaika kombol 5 kan tei 3 bu Yapharkha tei chini edisi hafano belai ke hambai marubu sugya jorawo ama haike logoroi subasu khabi man bangoi tei chini buba grano bo amonu kha belai khene khabai khobai hambai ma yafaru tama hunai ba chini ha buba grani nahar mu amonu chini kreino khungrogno naharu subawi bustango tilangoi tongu chini srai mangne roni bobishot ekdom krekha hi humanu Boroni Buma Bupha Thwijak Sorbahara Thwijak Bwsarokno ta Ibrama Thasung Nabrok Kuri Jaba Nai Rozalaha Boroni Samu Sare Ronai Nabrok Huruno Ke Bori Tongjanai Rabu Kuri Tongjanai Rabu Sajanai Rabu Kuri Ke Borok Nai Rabu Ta Sare Ronai Samuna Thangnai Robbara Bupha Thwijak Laha Thimani bau ata raunena thimara Thaineni tama kalai thimani mama kalai bu wa ko nok ari gandang hakini ro nok gandang lai bon mama kalai ta Gening het tama kalai so bai thimani robaro takto telang lai ha sari bo sapta ro tekanai mama sapta ro kanan na sata ta sukuno mote boro sung telang lai ha la oro so jible so la ha pa ne sung doctor sini bukha bai chung da hana hi an bai no sung ma khang nai hi doctor telang lai la ha borok doctor se khai nai la ha kare khai sajang ha borok pusko tan khai di ho la ha apa sung khai lai ya khai ka sung sini sung so te phi la ha ka bai no ba ba su ko